Priyansang Bayapi, Shaka Spoken Tutorial, Alaka Google Drive Options. Akani kijing hikai, insa pule shapang, ki option badon, haka Google Drive, kum, ban shnaya ka document, ka spreadsheet, bat ka presentation. Ban upload iki file, bat folder, bat ki option, ban yasam. Nakabanta kani kijing hikai, insa don kam, yaki internet connection, bat rekam, bat uno web browser. Nan pandan kam do Firefox kum web browser. Kum kijing dan kam haswa ban stang hide bandan iki khandiat kijing tip shapang ka Gmail. Lada pimdan sngoba ban page kijing kai baide jong ka Gmail na ka website jongi. Tong ini sedang. Play your web browser but login shaka Gmail account jong fi. Nala deble lepa kumta. Shalor nakaman nila banyo I yau grid icon babod ya ka kerteng jongi. Habangi penki yau mouse Alor jong u kadak jingerap kaong apps klik hakane. Kane kan peni yangi yaki kato katni ki Google Apps kum ki Google Plus, Search, YouTube, Maps, Play Store, News, Mail, Drive, Calendar, but more. Ladangi klik haki ngin sashay alam shakitu ki Google App. Nilaro pan penbe biang yakani ka list harkum ka jingje chongi takabatan yaki apps icon shakano kanopat kajaka. Hakani ka jinghikai ninya puli bnya tang shapang u drive. Tetongan klik ha u drive. Kani kan pli yaka page u Google Drive haka tab ka batamai. Shalor jong ka page nila banyo I yaw search bar. Shakadiang kidon kato kani ki menus. Shalor nakaman kidon kato kani ki icon. Hapadeng nila banyo I artili ki file. Kabanangkong ladep sam batni hakapor bashna yaka account daga Google Team. Kabaat kadi ka file kabangi upload himangi daladi hashwa. Mantatungin ya page yaki menu kiba shakaliang kadiang. Nidon yaki menu harum. New, My Drive, Share with me, Google Photos, Recent, Star, but Trash. Taka default, My Drive menu kan sasajit bat ki content jongka unsapani hapadeng. Baro ki file bat folder unsapani hakachaka ba hapadeng. Kumta nila banyo I yaka PDF bat zip file kabang ila dep upload hakajingi kai bala dep hangni. Ki file ki bang ila shna lani upload dangi unsabo yaki ro hapo ka My Drive. Ka menu babot kadai Share with me tungan klik hakane. Lada kino ki sam yaka file lani document bat nga unsapani yaki hapo jonguni menu. Yamanta don basam yaka no ka file bat nga tekani kalong thali. Slam ka Google kalashna yo shortcut link ban play yaki Google Photos hapo jongu drive. In ishwa yakane ka option nakabanda kani jihikai. Recent menu unpani yaka list chunky file lani ki document badang should play. Unsapani ya baro artili ki content jong My Drive but share with me. Tehang ne nila banyo I yaki PDF but zip file namar bangila play yaki hashwa. Star ladang ila de mark yakano ka file lani ka document kum important kata ka file unsapani hapo jong new menu. Tungin lit pai shaka My Drive menu but right click haka PDF file changi. Manta jet add star option. Babot klik haka start menu hangne ka don ka file changi. Tongan shnai ka copy jong kani ka file. Te sashisin right click haka file budget make a copy option. Manta ngila don artili ki file. Tongin delete ne pandam ya kawai na kini jet ka file banyan haka delete ki naka keyboard. Ki file ni ki document basha delete on sapani hapo ka trash menu. Kajing pendam ni delete ka datang support. Takumtaro nila pan delete ikna ya baro ki file naka trash menu taka budget ya ka empty trash option. Baro ki file how trash menu kinsa sha delete ikna daladi hi naka Google server adin live house ni. Manta tungin ya pule kumno panshna at upload ya ki file or ki folder. Kidon sautili kilat banle ya kane. Kalat banangkong kade ban click how new button barong saw basakadiam. Kalat ka ba right click haka My Drive option. Manta
Tungin one pai shaka my drive. Haka my drive option nila ban right click haka jaka bah pedang. Bakado click haka my drive drop down menu bashalor. Tungin wat bat page yaka new option. Click haka new button. Kan pani yaki kato karni ki option kumki folder, file upload, Google Docs, Sheets, Slides, but more. In your page yaka way ka option, kaway hadin jang kaway. Nila ban shna yaka folder, daga bapandan kam daga folder option. Click haka. Shisindan kami mat pan nangi yaka karteng. Tungin ya ay karteng, yaka folder kum spoken tutorial, but click haka create button. Daga default, kani ka folder kan pao hapo ka my drive. Nila ban yo yaka hangni haka jaka bah padeng. Folder ki yarap yangi ban penbej yaki file jongi khambha. Tingila ban shna yaki folder laka jong kum kanuksa personal work kum taterter. Ban upload ya kanu ka file nang kong click haka new button nang ta click haka file upload. Kani kan play yaka file browser window. Wat bat jet yaka file ka bafikwa ban upload. Ngan jet xyz.odt file naka desktop bat click haka open button. Shatry nakaman nila ban yoi yaka jingya jangka upload. Kani kala ban shim kato kani kapo katkum ka size jangka file bat ka jingstat jangka internet. Sisin bala dep yaka file bala upload on sapani haka jaka bah padeng. Manta khang yaka progress window ba shatry. Haka jo ka rukam nila ban upload yaka folder shaka drive taka bapandan kam yaka folder upload option. Kani ka rukam trekam kala bandan tang haki kato kani ki browser kum kanuksa Google Chrome. Kumnung ila ban penkandria yaka file bala upload jongi shaka spoken tutorial folder jongi. Shutan bat penhap yaka file shaka folder kumni. Manta haka liang ka diang page benya haka my drive option. Pinyoi yaka triangle ka barit shaka diang jongka. Daka ba click haka kan pani yaki subfolder apo ka my drive. Hangni kadai ka folder jongi spoken tutorial but hangni kadai ka file xyz.odt apo jongka. Nakabanta ki kam jongi nakisni shakisni ni pandan kam yaki documents, spreadsheets but presentation. Kalong ka bala banshina bat panbej yaki haka drive. Hoy, kalong ka bala. Ha Google Drive nila banshina yaki documents, spreadsheets but presentations kum hakino kino ki office suite. Tengi don yaka Google Docs nakabanta banshina yaki documents. Google Sheet nakabanta banshina yaki spreadsheet ban Google Slides nakabanta banshina yaki presentation. Nakabanta ban batay kumno banle nan panitang kumno banshina yaka document daka papandan kam daka Google Docs. Banshina yaka document bathamay click haka new button budget Google Docs option. Kani kan pli yaka document basuda au tab bathamay. Nila ban yoi baki menu batki option ban format yaki tak kiti kumjo kum haki office suite. Shalot pinyoi via ka document lai kateng kum untitled document. Kani ka kateng kadai ka bala ban penkanla. Ban penkanla yaka title click haki tak. Rename document window ka play. Hangne nila ban type yaka kateng bayade bat ka document jongi. Ngan type my first Google Doc but click hau OK. Pinyoi yaka jingkala haka title. Babot tong an type yaka tokani ki content hangne. Shuang welcome to Google Docs. Kino ki jingpen rung jingpen kala lani jingweng bale shakani ka document kin sasha save hi. Page yaka message all changes save in drive. Hadien jongka help menu shalot. Ladangin click hakata nila banyoi yaka revision history shakaman. Kadon yaka tarik bat por jongki jingpen kala bakado bat kapani ro mano bale yaki jingpen kala. Yamanta yakani ka document laklem pat sam bat no bano. Tingila banyoi tangiwi user Rebecca Raymond bat kitarik kum today bat kapor. Ladakani ka Google Doc laya sam bat ki babon ngut ki priu ka revision history company yabaro ki jingpen kala balale da iwe paywe user bat ki rong ki bapher nakabantai we paywe user. Insayoi yakani ka penta kham hadin hakani ka jinghikai. Khang yaka revision history. Tong an khang yakani ka tab ka Google Doc kan sasha save hi dalati.
Sasisen Nidon haka My Drive bat ngila banyoi yaka file jongi hangne. Klik arsen haka ban play biang yaka. Manta insa copy paste yaka line Welcome to Google Docs arsen bat nangta khang yaka tab. Klik arsen haka file Sasisen ban play yaka. Sasisen copy paste yaka line Welcome to Google Docs shisen. Manta klik haka revision history nila banyoi ke baro ki revision jongki file rangkat bat katarik kapor bat ki jingtip jongki user niki nong pendan kam. Lada ki babon ki revision pamla banyoi ke klik haka show detail revisions button basha try. Ki revisions la panbej haka rukam katkum kapor haka revision batamai kapa hakledo. Klik haka way pakaway ka revision pas ngotho kumno kani ka features katre kam. Tomenta nan sam yakani ka document wat ki angot ki nong pendan kam. Nakabanda kani klik haka share button shalon nakaman. Share with other dialog box kapau. Haka people text box ni hapan ai yaki email ID jong ki brio wat ki bangi kwa panya sam yakani ka document. Dengan type 0808 iambecky@gmail.com. Kanmao baka autofill feature kadon hangne nakabanta ki email ID shakibangila depha yaki email khamanne kidon lightly keyboard ne rukam hakabangila bansam yaka document bat ki wepat ki nombat nan kam. Klik haka button hangne ban page yakini ki live mode. Can edit, can comment, can view. Can edit option ka ajing bit yaki we ki user ban le yaki jingpan kanla hapo ka document he. Can comment option ka ajing bit yaki we ki user ban ajing mode yaki jingkala. Can view option ka ajing bit yaki we ki user tang ban page. Kimla ban le lani ajing mode yaki no ki jingkala. Tungin ai can edit option sha 0808 iambecky. Nan penrung ro ya stlibreoffice@gmail.com. Kanmao ban pendan kam yaka koma ban penyaklat hapadeng jongki atali ki email ID. Amar bangila de penrung yaki email ID kidon ki jingkala hakane ka window. Niyo yaka add a note jaga ban tho yaki dak. Ladang ikwa ban pha yaki katokane ki jingtip shapang kane ka document shakiwe ki user nila ban type yaka hangne. Ngan type please find attach a document for testing purpose kindly modify or suggest as per the permission given to you. Thanks Ray.Becky. Kadoe klik haka send button ban pandep yaka rukam ban sam. Kani kan pha yaka jingpan bana jongka email bat ka message jongi bat ka link shaka document bala sam shakiwe ki user. Sashisen klik haka share button. Nangta klik haka advance. Manta nakabanta ka user stlibreoffice in penkanla yaka rukam ban sam shaka can comment. Kadoe klik haka save changes button bat nangta haka done. Bat khang yakani ka document. Manta mudur babaro arngut ki user kile katokani ki jingpen kala haka document bala depsam abangi play yang yaka document haden katokani por nila banlap yaki jingpen kala balale dakiwe ki share user. Namar baka stlibreoffice@gmail.com kadon tang yaki jingbit panai jingmut nila banyoi yaki jingai jingmut pa ai dakita ki user. Penkendria your mouse jongpi shaka suggestion box halo ka check bat ki cross mark. Ka check mark ka ong accept suggestion bat ka cross mark ka ong reject suggestion. Tongan pediang yakawe ka jingai jingmut bat kentai yakawe. Nila banyoi yaka jingbatai hangni naka 0808 iambecky. Bat hangni nila banyoi yaka resolve button. Ki user bat ka can edit option kila banai jubab shakate ka jingbatai ne comment daka ba click haka comment text. Ban weng yaka comment thread ne jingbatai click haka resolve button. Nimla banyoi yakino ki jingpan kala bale shaka document daka 0808 iambecky. Kanma bakane ka user kaladon yaka jingbit ban edit haka document. Tikumnung ilapan lap yaki ay ki jingkala ki balale dakita ki user. Nakabanta kata ilapan check yaka revision history jongi. Ban play yaka nin click haka file ban nangta haka see revision history. Nilaban yoi baka 0808 iambecky kapanlong yaka tokani ki jingpan kala badekani laban yoi haki rong bapher. Nilaban yoi ro yaki jinga jingmod bala ai daka
stlibreoffice@gmail.com hakirong baper. But hoy hakajinglong try insayoi yakakam jongi hakirong baper. Tungin yakang yaka revision history window manta. Kadon sakawi kalat pansam yaka document. Click haka share button. Haka share with others window. Shalor command nakandong. Nilaban yoi yakadak get shareable link. Click haka. Kaong anyone with the link can view. Kani kanshna yaka link shakani ka document. Manta nilaban pha yakani ka link shakano ka email ID kabamot bakino ki brew kibadan yakani ka link nilaban page yaka document. Dakane ni poi shakabakut jongkani ka jinghikai. Tungin ya batai langkot. Hakani ka jinghikai nila pule ban rung shaka Google Drive shna bat upload yaki file shna yaki Google Docs bat pandan kam yaki option ban sam. Ka video haka link balai batai langkot yaka spoken tutorial project ngaba ban download bat page yaka. Ni panlong yaki workshop bat I certificate yaki toki bapas haka online test jongi. Naka banta ki jingti bakhamnya ngaba ban tho shingi. Yaka spoken tutorial project abaitangka daka NMEICT MHRD Circle Jongka India. Ki jingtip ki bakhambon hala jongkani commission laban yo yakani ka link. Yakani ka script apan kanla the Evolved Marwet bat ngade thalat miki na Meghalaya signing off. Kuble shibon nakabanta by a page.